Alhamdulillah, akhirnya yang ditunggu-tunggu panen juga singkong. Ditungguin berbulan-bulan. Alhamdulillah, akhirnya berbuah juga nih. Nah, ini, ya kan ya, ini juga. Tapi jangan digerakin sih Pak, jangan digerakin. Agak. Tapi kenapa gue jadi ingat sama Kong Jangan digerakin, Kong Haji Kami ya. Tapi gue tiba-tiba ingat Kong. Tapi kenapa gua kalau ngeliat singkong tiba-tiba keingatan Kong Jaim ya? Kong Jaim, Jaim. Jaim. Soalnya dia yang pertama kali ngajarin gua tanam singkong. Mudah-mudahan ini terus panen pertama ya, panen pertama. Kenapa ya gua ke setiap coba dan dulu dah. Muka lu kayak kelihatan gak sih coba? Tapi setiap gua ngeliat singkong, kenapa gua ingat sama Kong Jaim ya? Jaim ya. Ayo Kong, buru Kong, cepet Kong. Ayo cepetan. Set, ini lu bantuin, kapok-kapok aja gua nyangkut ini. Kasih lagi gua di sini. Kasih lagi. Oh iya. Iya. Singkong kalau di bawang lawan amat ini. Apaan di dialog ya? Apaan dialog ya? Sampai di rumah. Oh iya. Nah itu ketemu si Topan. Ntar. Nggak di jalan. Iya. Nggak di jalan. Enggak. Ntar. Udah lu sekarang di sini. Udah sampai rumah Kong Haji Jaim. Mudah-mudahan ada orangnya. Itu udah. Itu doang. Siap. Tuh, dua, udah dari sini dia. Tuh, 2, 3, action. Tumben lu. Ada apa? Tumben lu, Cok. Lu, Cok, tumben. Mau ngapain lu kemari? Apa? Ulang. Jangan goyang. Tuh, 2, ulang. Tuh, 2, 3, action. Alhamdulillah. Buka pintunya. Jangan buka pintunya. Pintunya buka. Aduh. Iya. Cakep ya, cakep buat. Lagi. Ayo. Lang. Ya. Waduh, tuh nih. Si cocok kerjanya nolong sapu ini. Parah emang lu, Cok. Aduh, makanya toh. Aduh, ini gua jadi ngerepotin ini. Lu duduk di sini, Nay. Jatuh mana ya? Ah. Woi. Ah, woi. Oi. Jangan opin. Ah, ya gitu. Jangan. Iya, Kong Haji. Ini dah. Ya. Itu kan si Cocok udah bawain gua singkong. Itu hasil agak. Ada juga tadi kasur yang dikasih sama orang. Kasur sampai bolong, Kong. Kira-kira Kong Haji ke dalam ngapain ya si Anto ya? Aduh, gue jadi deg-degan nih. Ini kan orangnya baik dia mah. Lu mau bawa kasur, Cok? Iya. Iya, gue bawa kasur ngapain, Mang? Lu kasur dari mana ini? Dari Kong Haji. Kong Haji? Kong Haji Dali. Kong Haji Daim. Lu belum. Iya, kasur itu. Kasur dari mana, Cok? Ya, iya nih kasur. Iya, kasur dari mana? Dari Kong Haji gua. Kong Haji Daim? Iya. Tuh, gua tuh. Berarti baik ngasih lu kasur. Iya, gua kan ngasih dia singkong kemarin pas gua tanam. Oh, iya. Jangan berubah, jangan berubah. Kong Haji lagi betulin sampah ini, peninggalan almarhum Nyai lu dulu ini. Buset merah Kong Haji. Waduh, gimana sih lu? Ayam emang di rumah kagak apa pempes apa ayam lu? Iya Kong Haji, ini saya ayam nih, ayam betina. Buat Kong Haji ini ayam. Iya. Ulang. Iya. Ulang langsung aja, langsung. Iya, 1, 2, 3 action. Lu itu boleh dari siapa ini? Kong Haji Daim. Iya. Apaan itu isinya? Tahu ini. Buka yuk. Buka, buka, buka. Gua pengen tahu. Dasar-dasarnya surat-surat motor, kok nggak surat tanah ini? Enggak, baru aja si ini aja, Lanjut aja, lanjut. Si Coco aja ngasih singkong dikasih kasur sama duit, apalagi saya ngasih ayam. Itu lu mau manggut-manggut aja, Jang. Ah, ini dalam surat-surat motor kali ya? Apaan? Ya buset, ini mah singkong, punya si Coco Dulu, itu dulu, punyanya. Cung kali naik. Nah, iya. Jangan, lu jangan ngomong punya si Coco, lu nggak tahu. Nggak Ini tahu. dia ini mah singkong. Lah ini mah singkong. Lah iya singkong ini ya Bang Mijan ya. Ah, gimana sih lu? Katanya Bang Haji Daim ngasih apaan tadi? Lah jangan-jangan ini mah singkongnya si Coco. Pilokan lah ya. Iya bang, ini isinya singkong lagi, singkong lagi. Jangan ngomong gitu, Jang. Ini mah singkongnya dari si Coco kali. Masa si Coco ngasih singkong dapat segala kasur sama duit. Lah saya ngasih ayam dapatnya singkong. Berarti Kong Dali kagak Kali Kong Daim. Udah, iya, ulang, ulang, ulang. Mungkin si Coco mah nih ya. Agak.